Bonsoir et bienvenue dans On a tout essayé. Ce soir chez vous, Pierre Bénichou, Philippe Vandel, Caroline Diamant, Christophe Lévesque, Elsa Fayer et Christine Bravo. Qu'est-ce que j'apprends, Christine? Il paraît qu'avant la pub, c'est vous qui avez fait ce qu'on appelle dans notre métier le coming next, la bande-annonce de l'émission. Ah, ça, j'ai aimé ça, tu sais, parce que ça revient, tu sais, l'envie. Qu'est-ce qui revient? Le désir, tu vois, Ouais, fais gaffe, hein, ça s'en va et ça revient. Non, mais alors, avec Caro, on a eu un gros souci au maquillage. Qu'est-ce qui vous est arrivé? Tentative de meurtre sur notre personne de la part d'Elsa Fayer qui nous a dit j'ai un nouveau rouge à lèvres qui grossit les lèvres. Ça s'est mis à nous piquer, je vous raconte même pas. J'ai tenté une élimination de masse. C'est intéressant, Pierre, tout ce qu'elle raconte. Hein. Oui, avec mon ami, là, nous avons essayé aussi de faire un truc comme ça, mais ça n'a pas marché. Notre rouge à lèvres était tout à fait normal. On a gardé nos C'est sûr que nous, on n'a lèvres pas besoin d'artifice. Hein, De repulper, tu veux dire? Tu nous as Ariel d'embalisé. Alors aujourd'hui, ce n'est pas une photo du jour que je vous propose, c'est un livre du jour paru début novembre aux éditions Favre qui s'appelle Le Dictionnaire des surnoms. C'est signé Thierry Le Roland et non pas Thierry Roland. Et je vais essayer de vous piéger les uns et les autres parce que je trouve que c'est un très bon dictionnaire. Ça donne tous les surnoms des personnalités, pas seulement des gens d'aujourd'hui, mais les personnalités historiques. Alors je vais vous en donner quelques-uns et vous allez essayer de deviner qui se cache derrière chaque surnom. Premier surnom, regardez. Hamster érudit. Michel Rocard. Michel Rocard, vérification. Bravo, Vandel. Ce n'est pas son surnom, c'est son totem quand il était scout. Exactement. C'est vrai, oui, mais c'est ça. C'est Non, mais je surnom. veux montrer que je m'y connais aussi. Suivant. Harry Pétard. Harry Potter. Non. Ben non. Non mais Le il voulait prince pas Harry. qu'elle comprenne les règles du Le jeu. prince Harry. Le prince Harry. Bravo, Elsa Fayer. Gagné. Ah, ça, elle sait, ça. Hein. À cause de sa consommation de cannabis. Suivant. La libellule. Oh, c'est Mireille d'Arc. Pas du tout. Ah bon? C'était la sauterelle, Mireille d'Arc. Ah, c'était pas loin. Hein. Ariel Dombal. Non. Est-ce qu'elle est légère? Légère, c'est-à-dire? Bah, elle est mince et légère, comme une libellule. Ah non. Je sais pas pourquoi d'ailleurs. C'est une grosse? Elle est blonde. Maïté. Elle est blonde, oui. Elle est blonde. Est-ce qu'elle est vivante encore? Vivante, oui. Elle est mince, elle est C'est grosse. un grand peintre qui l'a surnommé la libellule. Ah, le Vamour. Non. Non, l'homme. Amanda Lear. Oui, c'est ça. Amanda Lear. Je l'ai dit avant. C'était Dali? Je l'ai dit avant. C'est Dali qui l'appelait comme ça? Et c'est Salvador Dali qui l'a surnommé la libellule. Suivant. L'agité du bocage. Philippe de Christine Villiers. Non. Philippe de Villiers. Réponse Philippe de Villiers, bravo Vandel. Ah, le surnom suivant est très intéressant. On le trouve dans le dictionnaire des surnoms. Je ne connaissais pas ce surnom, regardez. Réédite Piaf. Chimène Badi. Non, ça Mais doit être non, Mireille non, Mathieu. Mireille Mathieu. Mireille Mathieu, bravo Pierre, bravo Philippe. Elle est belle là. Suivant. Amstrad. Je sais, moi aussi je sais, c'est la politique. C'était le premier surnom d'Alain Juppé quand il était au RPR. Bravo, connu pour ses capacités Tellement qu'il était intellectuelles. intelligent. Parce qu'à l'époque, c'était l'ordinateur le plus puissant. Eh oui. Surnom suivant. Miss Agenda. Ça, c'est plus littéraire. Hein. Miss Agenda. C'est très littéraire, il faut avoir un peu de culture. Amélie Nothomb. Non, oh, c'est plus vieux que ça. Ah bon? Marguerite Duras. Non, Faut plus vieux avoir, encore. un peu de culture, arrête de La réfléchir. comtesse de Ségur. Non. La duchesse Georges de Ségur. Sand. Georges Sand, bravo Philippe Vandel. Alors, on la surnommait Miss Agenda à cause de l'habitude qu'elle avait de noircir ses carnets. Ah. On apprend des trucs dans ce bouquin. Suivant. Fraise des Bois. Flamby. Ah, ça, c'est une grosse. Flamby, c'est... Mais vous êtes Maïté. obsédé. Maïté. Non. Pas du tout. Fraise des Bois. François Hollande. François Hollande, excellente réponse de Christophe Ah oui, Lévesque. c'est un gros. C'est Laurent Fabius qui lui a trouvé ce surnom. Question suivante. Camilla. Camilla Ah oui, Parker Bowles, bravo. surnommée le Rottweiler. Excellente réponse. Surnom suivant. Woodstock, aux États-Unis, pour vous aider. Mick Jagger. Non, Est-ce que c'est un président? non, mais elle pourrait devenir présidente. Hillary. Hillary Clinton, bravo. Pourquoi Woodstock? À cause de son manque de coquetterie à l'époque, des coiffures ratées, de ses grosses lunettes de myope au début du premier mandat de Bill Clinton. Elle s'est bien rattrapée, Elle hein. s'est Ouais, améliorée elle est belle. depuis, mais à l'époque, c'est vrai que c'était pas gagné. Et on la surnommait donc Woodstock. C'est possible. Surnom Christine. suivant.
le plus beau décolleté de femme. Henri Lévy. Bernard-Henri Lévy, bravo Pierre Bénichou. Surnom suivant, la paillonnée, c'est historique. Bah, Napoléon. Napoléon, bravo Pierre Bénichou. Oui, Napoléon, la paillonnée. On lui chantait ça à l'école. Et même Napoléon, Serge la Lama paillonnée. en a fait une chanson, la paillonnée, il chantait. Et oui. Autre surnom, Néron, qui surnomme-t-on Néron actuellement? Delanoë. Non, pas Delanoë. Spot. Néron. C'est Bernadette Chirac qui l'a surnommé ainsi Ah, je d'ailleurs. crois que c'était. Alors Sarkozy, Non, Villepin. Dominique de Villepin, bravo Elsa Fayer et Caroline. Ah, ça c'est pas mal. Qui surnomme-t-on le ventilateur? Le ventilateur. Mais Christine Bravo quand elle parle. Vous devriez savoir, c'est Françoise Giroud qui l'a surnommé ainsi. C'est par Disson. Annie Lemoine. Non, C'est une femme. c'est un homme. C'est un homme. Françoise Giroud surnommait cet homme-là qu'on connaît bien encore aujourd'hui. Schreiber. Non. Mais non, c'est sûrement un homme petit qui faisait beaucoup de moulinets avec ses mains. Eh ben alors. le président Papy. Giscard d'Estaing. Non. Eh ben De Gaulle. Non. Eh ben Pompidou. Non. Eh ben Chirac. Bravo Elsa Fayer. Quand vous savez pas, vous me demandez. Allez, on va s'arrêter là. C'est amusant, non, pour c'est jouer. très amusant. On peut trouver tous ces surnoms dans le dictionnaire des surnoms. C'est paru chez Favre, les meilleurs sobriquets des personnalités qui font l'histoire et l'actualité. Je crois qu'on peut accorder la victoire sur ce jeu, en tout cas, à Philippe Vandel. Bravo oui. Philippe. Ah oui. Merci. Nous allons maintenant accueillir une chanteuse qui fait son retour sur le devant de la scène. Nous allons recevoir Véronique Rivière. Au mois de janvier dernier, l'interprète de Capitaine a sorti, après une trop longue absence, son 5e album intitulé tout simplement Véronique Rivière. Enfin, c'est un album éponyme. C'était le titre éponyme. C'était assez amusant. La dernière chanson de cet album, extraite, s'appelle Matador. Pour ou contre la corrida, on en parlera dans cette émission. Véronique Rivière est également remontée sur scène au mois d'avril dernier au théâtre de 10h. Elle y retournera à partir du 4 janvier prochain. Voici donc sur notre plateau Véronique Rivière. Bonsoir. Au théâtre de 10h du 4 au 28 janvier. On n'a pas bien entendu la chanson Matador, mais je sais que Elsa Fayer la fredonne déjà. Je la chante depuis hier soir. Allez-y, essayez, voir. Aïe, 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 Ils sont beaux, ils sont fiers. Tous ces garçons bouchés en habits de lumière. Merci. Qu'est-ce qu'il y a, Pierre Bénichou? Il n'y a pas besoin de savoir si c'est pour ou si c'est contre quand on parle des plus grands artistes vivants en disant ces garçons bouchés. Ça veut dire qu'elle est contre. Mais nous, Moi, Oui, je veux dire un capitaine. truc. A priori, la chanson est aussi belle que la corrida l'est. Ça, c'est terrible. c'est juste La mon chanson est avis. d'une Voilà. beauté. C'était d'ailleurs gonflé d'écrire une chanson sur la corrida parce que Cabrel en avait fait une qui était superbe. D'ailleurs, je suis pas sûr d'ailleurs que la totalité des gens qui ont entendu cette chanson ait forcément compris que c'était contre la corrida. Il avait pris Ah, je vous jure. c'est le taureau qui parlait de. Oui, c'était le taureau qui parlait, oui, mais c'était pas si évident que ça à la première écoute. Mais moi, j'ai assisté à une corrida dans ma vie, j'avais 14 ans. C'était où? C'était à Arles. C'était un véritable Il y a mieux. massacre, une superbe boucherie. Ah oui, parce que le torero était nul. Quand on va voir un match et que le match est pourri, on ne demande pas à ce qu'on interdise le football. C'est un peu facile. Vous qui aimez le cheval, même les corridas à cheval, Je trouve que les chevaux qui servent pour les corridas, c'est la boucherie ou la corrida. Donc non, j'aime pas ça. Parce que les taureaux, c'est vrai qu'ils deviennent professeurs d'université après, et qu'ils ont après, ils s'installent à la campagne. Non, mais je suis contre. Le principe Les chevaux, c'est un animal qui nous ressemble, qui nous est plus familier, donc c'est plus terrible de voir un cheval C'est le étripé. principe que je ne comprends pas. il y a une des chansons d'ailleurs de l'album qui s'appelle Galoper. On va en regarder tout de suite un extrait et on verra un tout petit extrait aussi de Capitaine qui a été votre plus grand succès. Je quitte le navire, désolé capitaine, si le chant des sirènes vous attire si fort. Moi je veux revenir au port. Galoper, café, caracoler, rouler dans les brancards. Galoper, il n'est jamais trop tard. Véronique Rivière au théâtre de 10h en janvier. L'album s'appelle Éponyme.
Caroline. Je vous connais, je connais pas bien votre œuvre, mais Véronique Rivière, tout de suite, c'était familier. J'avais oublié à quel point vous aviez la voix grave. Et ça me fait plaisir de temps en temps de rencontrer une autre femme qui a une voix d'homme. C'est agréable. Merci. Est-ce que vous avez aimé alors? Alors j'ai beaucoup aimé parce que vous avez un univers qui est... bon, c'est très intimiste comme album, donc on rentre dans votre univers avec vous. Le seul petit reproche que j'ai envie de vous faire, c'est que la chanson que j'ai le moins aimée, c'est votre single. Pierre Bénichou. Je vais vous dire quelque chose, c'est que vous êtes dans une tradition de chanteuse de cabaret française des années 50 et que j'adore ça. Non, mais c'est pas du tout mais péjoratif. Vous chantez un peu comme Catherine Sauvage, un peu comme Germaine Montero, tout ça. Ce sont Qui ça? Toutes les personnes qu'on connaît. Catherine Sauvage, ça va, mais Germaine Montero, c'est la première fois que j'entends ce nom-là. Ben oui, je crois que... je suis un con, dis donc, c'est marrant, je suis un con. Ça veut dire ça, oui. Mais Germaine Montero, c'est très connu, enfin. Ah oui, Évidemment, tiens, qui connaît? Évidemment, moi je la connais, tu la connais, c'est peut-être il y a une dame là-bas qui connaît Germaine Montero. Vous connaissez Germaine Montero? Et qui c'était alors qu'on meurt pas idiot? Germaine Montero. Germaine Montero, c'est la première qui chantait les chansons de Macorlan. Un rat est entré dans ma chambre. Tu connais cette chanson? Tout le monde connaît ça. C'est pas les rats sont entrés dans Paris? Non, ça c'est les loups. Ah oui, c'est lui. Oh, la grande spécialiste de la chanson française, Christine Bravo. Oh, les baltringues. Ouais. Bon alors, continuez sur Véronique Rivière. Non, je continue pas du tout. bah si, J'arrête s'il vous plaît, complètement. Et en tout cas, je trouve que c'est une très bonne chanteuse, Véronique Rivière. Merci. Voilà. Christine. Bon, ben moi, je me souvenais de son nom, franchement, mais c'était dans ma mémoire assez flou. Avec Germaine Montero, peut-être. Non, et quand j'ai regardé la doc, il n'y avait pas grand-chose, faut bien dire. Et j'ai adoré votre voix, j'ai adoré votre mélodie, j'ai adoré la chanson contre la corrida, mais elle est magnifiquement écrite. Et alors, j'ai envie de vous demander, puisque c'est vrai que je vous ai redécouverte. D'abord, je vous trouve très jolie, je vous trouve pleine de charme. Et comment ça se fait alors qu'on ne vous voit pas dans les médias, dans les pages de gala, sur les chaînes de télé? C'est à moi que vous posez la question. Est-ce que c'est parce que vous vous faites discrète volontairement, ou est-ce qu'on vous a oublié, ou est-ce que... Faut dire que vous aviez carrément arrêté la chanson. Non, la chanson s'est arrêtée. Moi, je suis partie parce que on devient fou à attendre. Donc les télés, ça les intéressait pas, les radios diffusaient plus. C'est ce que me disait Germaine Montero, c'est exactement Vandel. Ça va très bien avec ce que dit Christine. Dans une interview, vous dites que vous ne savez pas vous vendre. Alors je vais vous aider et je vais faire ce que vous répugnez à faire, c'est faire un plan marketing. Vous n'avez pas fait des trucs dingues. ça, c'est bien, ça. Vous n'avez pas donné un rein à votre sœur, vous n'avez pas fait des trucs comme ça. Donc on va faire des trucs basiques. Je vais vous comparer à 16 profils et comme ça, d'après vous, vous allez dire à qui vous ressemblez. À qui vous ressemblez dans cette liste. Est-ce que vous vous ressentez plus proche de Doc Gynéco, Richard Boringer, Francis Lalanne, Arnaud, Jacques Dutronc, Gainsbourg, Régine, Renaud, Ducruet, Jean-Louis Murat, Alain Souchon, Gérard Lenormand, Patrick Bruel, Jean-Jacques Goldman, Patrick Fiori ou Mireille Mathieu? J'ai oublié le début de la liste. Attendez, je l'ai la liste. Tenez, voilà. Il ressemble à deux. Alors, Choisissez. je vais dire Arnaud, je pense qu'il aime bien le vin, moi aussi. D'accord. Le chanteur Alors Arnaud, justement, chanteur belge. est-ce que vous aimez les bonnes bouteilles ou les fêtes bien arrosées? J'aime les bonnes bouteilles, les fêtes... Le vin, vous avez pris Arnaud. Voilà, Alors, j'aime bien Faut le répondre vin. par oui ou par non. Par hein. oui ou par non? Vous répondez par oui ou par non? Alors oui. Oui. Alors ensuite, est-ce que vous avez une vie sexuelle épanouie, je vais dire, pour être... est-ce que ça y va? Oui. Oui, ça y va. Ça y va, c'est peut-être le truc. Est-ce que vos chansons racontent votre vie à vous, ou est-ce que vous racontez quelque chose d'éthéré, ou est-ce que c'est personnel vos chansons? Oui et non. Plutôt oui ou plutôt non? Plutôt oui. Plutôt oui. Et est-ce que vous diriez oui à une émission comme la Star Academy? Alors comment je dois répondre? Si on vous le propose. Non. Comme invité, vous l'avez dit. Vous n'iriez pas. Donc alcoolique, elle a dit oui. Est-ce qu'elle raconte sa vie dans les chansons? Elle a dit oui. Est-ce qu'elle a une bonne libido? Elle y va. Elle a dit oui. La télé-réalité, elle a dit non. Eh bien, vous avez le profil de Richard Boringer. Voilà. Vous voyez que sans vous dénaturer, vous pouvez passer à la télé. Il suffit d'y aller et dire qui on est. J'essaie de me souvenir de tout ça. D'accord. Elsa Fayer. Alors j'étais un peu comme mes camarades au début, Véronique Rivière, c'était un nom, je savais à peu près à quelle époque vous apparteniez. Je savais que c'était dans les années 80 que j'avais entendu cette chanson, et puis quand on met Capitaine, on se dit ah oui, j'aimais bien cette chanson. Donc j'étais ravie de découvrir votre nouvel album. Faites-la pour Pierre Bénichou, capitaine. Ah oui, allez, capitaine. allez. Je quitte le navire
Désolé, capitaine, si le chant des sirènes vous attire si fort. Moi, je veux revenir au port. Bravo. Il a eu la larme. Continuez, Elsa. Moi, Elle est mieux que Germaine. Moi, j'ai adoré votre chanson Les Jolies Dames, j'ai adoré l'indécence et j'ai adoré aussi toutes les couleurs. Et j'ai le sentiment dans votre album qu'au niveau de l'orchestration, c'est toujours assez intimiste. Alors j'aimerais savoir, est-ce que c'est volontaire, vous n'avez pas envie de vous lâcher, vous n'avez pas envie de faire un truc un peu plus commercial, ou est-ce que finalement, vous ne savez pas trop si vous devez le faire ou pas? Mais je me pose peut-être pas la question dans ce sens-là. Commercial, si un jour je fais quelque chose de commercial, je serais ravie. Et je me suis demandé si vous aviez envie finalement d'être populaire. J'ai envie de chanter devant des gens et que des gens apprécient ça, mais le reste populaire, c'est à partir du moment où des gens viennent vous écouter, et voilà, un petit peuple alors. Christophe Alévêque. Oui, et ben voilà, c'est pas compliqué d'écrire des belles chansons. Voilà, il y en a plein l'album. Donc, parce qu'on reçoit quelquefois ici des invités qui écrivent avec les pieds, qui chantent avec le nez. Là, c'est des séances de torture quand on écoute, parce qu'on est obligé d'écouter ici, sinon on n'est pas payé. D'accord. Et des fois, on a envie de porter plainte au prud'homme pour harcèlement auditif. Mais eux, bizarrement, ils en vendent. Alors, le monde est quand même mal fait. Mais on est une époque où la merde se vend bien. Vous n'avez pas envie d'en faire? Vous avez la recette? Eh ben, on n'a même pas la recette en plus. Véronique Rivière au théâtre de 10h. Et voici Jérôme Bonaldi. Oh là là, ça va pas passer. Si. Oh là là, c'est dangereux ce que vous faites, Bonaldi. Mais non, mais c'est votre cadeau de Noël. Oh là là, c'est n'importe quoi, Jérôme. C'est votre cadeau de Noël. Laurent, Véronique, venez ici. Le rêve de tous les garçons et de toutes les filles. C'est un circuit, on peut le moduler comme on le veut. L'intéressant, c'est que avec l'électronique qu'on a maintenant de nos jours, je vais le brancher, on fait les choses qu'on ne faisait pas quand on était petit. Je parle pour Pierre. C'est-à-dire que ça peut doubler. Les voitures peuvent se doubler. On va mettre 6 voitures sur les 2 pistes. Et elles peuvent se doubler, elles changent de voie. Attendez, on pousse. Ne mets pas celle-là, ne mets pas celle-là. Mais non, là, il y en a 3. Si tu la mets, on y va. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Expliquez-moi. Vous appuyez sur le bouton. Voilà. Attends, j'appuie sur une autre piste. Pour changer de piste, regardez, au moment où vous êtes là, juste avant l'aiguillage, vous appuyez sur le petit bouton qui est ici. Mais si, elle va C'est marcher. laquelle celle-là? C'est à qui la jaune là? Elle est vachement bien la jaune. Mais vous foncez comme des malades. Regardez-moi, ça Allez-y marche. petit à petit. L'intéressant, c'est qu'avec l'électronique qui est à l'intérieur, on peut et on doit faire, par exemple, le plein d'essence. À un moment, ici, il y a le petit machin qui vous dit attention, il faut faire le plein d'essence. Donc, on prend l'aiguillage, on rentre dans les paddocks à vitesse réduite. Oui, parce qu'on refait le plein. Non, ça marche à l'électricité, évidemment. C'est électrique, ce truc-là. Voilà, allez-y. Voilà, vous l'avez. Super. Voilà. Et tu vois, comme s'il y a quelqu'un qui est très doué dans la famille, par exemple le fiston, pour jouer contre son papa, et bien à ce moment-là, il y a un truc très simple, on peut brider la voiture. On fait le plein, on bride la voiture, il y a le contour, il y a le chronomètre, on s'arrête. Ouais, j'en ai viré une. Alors, la première chose que tu apprends quand ton papa t'offre un circuit électrique, c'est qu'il pue des pieds. Mais non. Parce que t'es à Parce qu'on est toujours à 4 L'intéressant, c'est que là, toute la famille peut jouer avec celui-là. Je vais vous faire un changement de... Regardez, là-bas, je vais vous faire... Ah, mais il casse. Mais c'est impressionnant. Rassurez-vous, c'est ça. Bon, les enfants, ça suffit maintenant, hein. Vous savez combien ça coûte, ça? J'en ai marre, moi. Bon, bravo, Jérôme. C'est très bien, votre circuit. J'ai un petit cadeau supplémentaire. On va l'enlever. Autre chose? Oui, très rapidement, regardez. Il est pas mal, il a pas fait longtemps, hein. Allez, mec. Je serais imbattable à jouer, moi, mais vraiment. Change de fil. Christophe. Change Alors de regardez, voix, je vais le faire à Christophe. Bougez pas, regardez. Mettez le coude. Regardez ce garçon-là. Je lui mets cette petite oreillette. Cette petite oreillette, on pourrait croire que c'est un truc Bluetooth qui se branche sur le téléphone ou sur Internet. Pas du tout. Ça coûte moins de 10 €. C'est en vente dans tous les bons bureaux de tabac. C'est un système anti-endormissement en voiture. C'est-à-dire que lorsque vous êtes en voiture, on a tous, à un moment, on est crevé et il faut absolument que je rentre. On peut l'utiliser pendant votre chronique? On s'endort. Et qu'est-ce qui se passe? On a des micros sommets comme ça importants, on baisse la tête. Là, dès qu'il baisse la tête, pit,
Ça fait et ça le réveille. Ah oui, Mais t'imagines si effectivement. tu fais tomber un truc dans la voiture ou que tu ramasses une bouteille d'eau, tu te fais électrocuter. Non, ça fait juste tut, ça fait oui, tout c'est dans l'oreille. impressionnant. C'est pas mal, hein. Hop, il se réveille. Et si on s'endort sur le côté? Ça marche pas. Ça marche pas. Mais qui sait, peut-être, ça peut sauver une vie. Qui sait? Vous voyez par quoi on est obligé de passer pour faire la promo de son disque ou de son spectacle, Véronique Rivière. Voilà, on est obligé de jouer au circuit électrique, de se foutre un truc dans l'oreille. C'est ça la promo. Mais voilà, en échange, en revanche, on pourra dire une dernière fois que vous serez au théâtre de 10h en janvier à Paris et que l'album s'appelle Éponyme. Merci Véronique. Merci Jérôme. Ah oui, ça se... Au mois de novembre, l'Assemblée nationale a voté une loi autorisant une taxe sur la pratique de la raquette à neige. Cela signifie que désormais, vous qui peut-être aurez la chance, tout le monde n'a pas cette chance de partir à la neige, eh bien vous, peut-être, dans certaines stations, vous serez obligé pour partir en balade en raquette d'acquitter une taxe pour pouvoir exercer cette activité qui vous est peut-être favorite. Selon les professionnels, cette redevance permettrait d'entretenir les sites de randonnée, mais évidemment, les adeptes de la raquette sont furieux. Ils prévoient une grande manifestation au mois de juin prochain à Roland-Garros. Pour parler de ce sujet, nous allons accueillir le directeur de la station des Rousses, c'est dans le Haut-Jura. Chez lui, les pistes de raquettes sont déjà payantes, donc il n'est pas très surpris par cette taxe. Lui, ça ne le dérange pas tant que ça. Voici Christian Brevet. Bienvenue à Ce qui est bien avec les gens de la montagne. Il est déjà parti pour nous acheter. Combien tu me donnes? Des colliers Vous en avez verre. quelques produits pour vous donner envie de goûter entre autres au Jura. Donc une petite boîte, spécialité de fabrication jurassienne. Les bonbons. Alors dedans il y a des bonbons, mais l'important c'est la boîte, c'est l'emballage. Les Rousses. Et puis à consommer avec modération, un peu de vin du Jura. Parfait. Histoire de se réconforter après les randonnées raquettes. Alors chez vous, on payait déjà pour la raquette? Alors, je crois qu'il faudrait déjà peut-être c'est repréciser les différents produits qu'il existe autour de la raquette. C'est-à-dire que, comme pour l'été, il y a des gens qui peuvent faire de la raquette en allant se promener dans des espaces libres de tout aménagement et puis de tout contrôle. Et ça, c'est ce que les puristes appellent conserver des espaces de liberté. Donc là-dessus, il n'y a pas de problème. Et puis après, on retrouve ce produit qui fait tant parler depuis quelques jours, c'est les pistes de raquettes, en fait, qui sont aménagées, préparées, balisées, sécurisées comme une piste de ski. Donc aujourd'hui, personne rechigne à payer une piste de ski, qu'elle soit alpin ou nordique. Et ce qui va se passer, c'est qu'effectivement, là où il y a des aménagements conséquents, nous pourrons effectivement demander... Non, mais c'est d'une importance extraordinaire. C'est moi, comme piste de raquette, Al Capone m'avait parlé de la mais sérieusement, vous croyez que l'Assemblée nationale, qui est encombrée, a voté une loi, c'est-à-dire avec des députés qui ont mis des bulletins, ils ont dit oui, pour les raquettes? Non, mais sérieusement. C'est une piste... Mais vous arrivez avec votre petit vin, votre machin, les trucs, on fait une piste pour les raquettes. Mais qu'est-ce que ça fait? Déjà, le ski, c'est de la merde. La raquette, en plus. Non, mais sérieusement. Qu'est-ce qui ne vous plaît pas dans les sports d'hiver? L'hiver. C'est le mot. L'hiver, les sports. Non, mais en plus, vous êtes du Jura. Oui. Vous êtes du Jura, c'est un pays merveilleux, le Jura. Vous Super. avez Saint-Claude, les meilleures pipes du monde, tout ça. Et vous allez vous emmerder. Mais c'est vrai, là, Saint-Claude. Mais que va changer la loi? Ce qui vient d'être adopté à l'Assemblée, c'est quoi? C'est-à-dire que moi, par exemple, je vais dans le Jura, les Pyrénées, les Massifs centrales ou dans les Alpes, dans le Jura si vous avez envie. En tout cas, j'y vais. Je veux mettre des raquettes et me balader dans la neige. À qui je vais payer une taxe? Là, vous payerez à personne s'il n'y a pas d'aménagement. C'est-à-dire, si la alors piste... voilà, alors tout va bien. 5 personnes, une semaine en vacances, tout le monde fait de la raquette, 70 € pour la semaine en plus. C'est presque 500 anciens francs. Et je trouve que c'est énorme. Tout ça pourquoi? Vous dites que vous entretenez la piste. T'achètes Vous mettez qu'une raquette, tu le fais un à pauvre cloche-pied. banc en pierre. Une fois qu'il est mis, votre banc, il est mis. Et puis ensuite, vous balisez la piste 4 fois dans la nuit. Non, mais justement, je vous invite à venir découvrir les pistes du Jura. Nous damons les pistes sur le même rythme que les pistes de ski, c'est-à-dire que tout
les jours, s'il y a une chute de neige tous les jours, ou à chaque fois qu'il y a une chute de neige, il y a une chenillette, une dameuse qui passe sur la piste. Ensuite, le mobilier, effectivement, le mobilier, on le met en début de saison, mais chaque fois qu'il y a une chute de neige, parce que n'oubliez pas qu'un mobilier, c'est-à-dire une table, s'il y a 1 mètre de neige dessus, non, mais il faut le déneiger, Laurent. Voilà. C'est-à-dire qu'au bout de la saison, vous le retrouvez sous la neige et vous ne voyez plus rien. Ensuite, il y a toute la sécurité qui est faite dessus. Donc, il y a le même service que sur une piste de ski. Et ce que dit la loi, justement, elle ne dit pas qu'il faut faire payer tous les espaces accessible aux raquettistes. Elle dit simplement, vous pouvez faire payer si vous apportez un service, c'est-à-dire... Vous allez apporter un service partout, comme ça vous permettra on de n'a faire pas plus intérêt. Là, on dit plus les raquettistes chez vous, on dit les racketteurs maintenant. Non, parce que... non, c'est les clients. Non, parce que... ce sont nos propres clients qui ont demandé ce produit. Nous avons... Les produits, ils n'ont pas demandé à payer. Oui, ne mélangez pas tout. Alors, je peux vous dire que depuis 2 ans que nous avons créé ce produit, nous doublons la fréquentation. Nous n'avons pas eu une seule réclamation qui dise « mais c'est un scandale de nous faire payer une piste en raquette ». Par contre, ils nous demandent en arrivant, quand ils vont à l'office du tourisme... Où sont les pistes? Où sont les itinéraires? Où sont les pistes? Où sont les espaces vierges? Mais à qui on paye concrètement alors? Au ramasseur de balles. Du tourisme. Au ramasseur de balles qui est à côté des raquettes. Vous payez aux collectivités qui ont les charges, vous payerez au personnel qui est là pour faire l'accueil et la vente, comme pour les pistes de ski de fond. Donc au début de la piste de raquettes, il y aura un petit monsieur avec une guérite qui vous accueille, qui vous encourage à payer ce produit et qui vous explique ce que vous allez faire, du panoramique, qui vous donne un plan. Ça ne nous empêchera pas, si on a envie avec sa petite raquette, de contourner la petite guérite, puis de rejoindre la piste de raquettes par un autre chemin. Oui, si on c'est ce qu'on appelle de la fraude, mais ça, il y en a partout, même sur les pistes de ski nordique aujourd'hui. On pourrait le faire, ça. Mais si vous êtes assez futé, Laurent, il n'y a pas de problème. Vandel. Alors vous dites, personne ne s'est plaint, ils sont pas là, donc on est obligé de vous donner raison, donc on ne sait pas si c'est vrai. Les interroger. Et deuxièmement, je trouve que symboliquement, c'est une petite erreur, c'est 2,20 €, je crois, à la journée. Oui, ce qui est pas très cher. Il y a des entreprises sur votre commune, ils payent la taxe professionnelle, un café crème c'est 25 francs, je parle encore comme ça, donc vous récupérez ça de l'hôtellerie et des restaurateurs, et comme ça il n'y aurait pas de taxes, pas de récupération de taxes, une espèce de gentillesse et de bonhomie, et qu'on comprenne que parfois on paye pas. Ce que vous citez, ça se passe en Autriche. C'est-à-dire qu'en Autriche, dès que vous achetez un produit dans une station, que vous soyez en hébergement, dans un restaurant, il y a une quote-part qui est mise dans un pot commun qui permet de financer tous ces aménagements. Voilà, c'est la taxe professionnelle. Donc moi, si vous venez avec moi au Sénat pour qu'on vende cette idée, je suis tout à fait d'accord. J'ai déjà rendu à l'Assemblée. Donc l'Autriche a une longueur d'avance sur la France. Voilà. Elsa? Moi, j'instaure une taxe à la connerie. Voilà, j'ai décidé. Non, mais je trouve que vous n'avez... Elle est généreuse. L'autre malzo. Quelle générosité. Arrête avec ton petit affiche sur la gueule. Ça va, tu tends des perches sur les poings. Non, mais sincèrement, je crois que vous n'avez pas compris... Pourquoi t'as pas mis de décolleté aujourd'hui? Parce que pour t'exciter, ça C'est vrai que ça m'excite encore plus. Qu'est-ce que je voulais vous dire? Oui, je trouve... Comme quoi toutes les pistes ne sont pas encore accessibles. Pour certains. Je pense que vous n'avez pas compris le besoin de liberté des gens qui font de la raquette. Enfin, je veux dire, Voilà. quand on va aujourd'hui dans une station de ski, il y a les remontées mécaniques, il y a les terrains qui sont balisés, il y a la neige artificielle, l'infrastructure est géniale, on a des super skis, on a des super chaussures. Mais la liberté de partir en raquette dans une zone complètement vierge, la communion avec la nature, l'idée de se dire qu'on est le seul à fouler cette neige et de laisser une petite trace de raquette derrière, c'est gratuit. Si vous êtes en forme, il n'y a pas de problème, mais vous allez faire des enjambées comme ça. Alors là, je vous conseille de prendre un accompagnateur moyenne montagne. Il va vous emmener dans des espaces vierges. Il va vous faire découvrir des petites choses cachées. Il va vous expliquer la nature. Et là, ce sera génial. Si elle fait des grandes enjambées comme ça, l'espace va pas rester vierge longtemps. Un dernier mot, Christophe Lévesque. Oui, moi j'en ai fait des cauchemars cette nuit. Hein, Ah oui? Ah oui, je me suis réveillé en sursaut. Ils vont taxer les baladeurs raquettes. Voilà. Vraiment, ça m'a... Bon, j'ai fini par me rendormir. En ce moment, c'est calme. Ah oui, sexuellement, on a sorti le drapeau vert, là. Ah oui. Ah non, parce qu'on se préserve pour les fêtes. Hein. C'est quoi le drapeau vert? Le drapeau vert, c'est quand le... Alors... De l'autre côté, parce que les pistes sont sécurisées, tout ça, c'est vrai que ça fait, ça coûte du fric, etc. Mais alors j'ai lu une phrase que vous avez dit, les gens veulent marcher, que ce soit plat pour se sentir à l'aise. Ils veulent pas qu'on les porte aussi. Non, pas encore. C'est vrai parce que quitte à aller à la montagne. Mais oui, quand on va au sport d'hiver, c'est tellement aménagé, c'est tellement... Moi, je suis pour la suppression des tire-fesses, moi. Ah bon? Voilà, comme ça, t'as envie de descendre. Mais comme ça, au moins, ta piste, tu l'apprécies. Comme ça, quand t'es monté pendant 3000 mètres, et puis ça coûte moins cher, donc les pauvres peuvent y aller. C'est ce qu'on appelle et le comme ski de en plus, randonnée. eux sont habitués à en chier, ça les changera pas. Mais c'est vrai que les gens, on les assiste un peu. Oui, tout mais le c'est temps, une ça, demande. Écoutez, moi, j'adore ça. Je suis l'environnement... pas
comme Pierre, oui, d'accord. Ah ouais. Mais bon. Mais la raclette, vous la faites aussi là-bas ou pas? La tartiflette. La taxe à la raclette. La mortiflette. Ils vont taxer les raclettes. Mais attends, elle est taxée la raclette, c'est le problème de la TVA. Allez, on va s'arrêter là-dessus. On peut garder quand même les produits. Bien sûr. C'est gentil, merci. Christian Brevet, de la station des Rousses, dans le Haut-Jura. Au mois de novembre dernier est sorti 10 ans de télé aux éditions hors collection. L'ouvrage du comparse de Marc-Olivier Fogiel chaque dimanche soir sur France 3. On ne peut pas plaire à tout le monde. Monsieur Guy Carlier. Ça fait 10 ans, oui, 10 ans déjà que Guy Carlier fait de la télé. Et son livre, c'est autant d'années de chroniques sur le meilleur et le pire du petit écran. Tout le monde y passe, hein. Même nous, hein, on y passe. C'est vous dire que c'est pas toujours drôle, hein. Mais la plupart du temps, c'est très drôle. Nous allons tout de suite accueillir Guy Carlier. Guy Carlier, 10 ans de télé. C'est pas 10 ans que vous êtes à la télé, encore que avant Fogiel, justement. Vous aviez fait un peu de télé ou pas, Guy? Non. Non, jamais. J'ai fait un peu de télé avec Christine dans Union Libre où à l'époque, je n'avais pas vraiment envie de me montrer. Et je faisais un zapping des télés européennes. Elle était sympa avec vous, Christine? Avec moi, elle a été sympa. Ça s'est mal terminé, mais pas à cause d'elle. 10 ans de télé chez Hors Collection. Et aussi ce bouquin, je ne peux pas plaire à tout le monde, sur les chroniques de l'émission de Marc-Olivier Fogiel. Avec le backstage. Avec ce qui se passe en coulisses, vous voulez dire? Non, ce qui est intéressant, et vous le savez ici, c'est de voir ce qui se passe avec les invités avant. Par exemple, vous voyez, si je vous expliquais dans quel état d'esprit j'étais avant l'émission, ça donnerait une autre couleur à notre entretien. Dans quel état d'esprit vous étiez avant l'émission? J'avais peur de me faire massacrer par Christine. Oh non, on est là pour s'amuser. Non, mais parce que c'est simplement parce que la télé adore les altercations. Moi, j'en ai une avec Elisabeth Tessier, Germaine, pardon. Combien de procès vous avez avec Germaine? Un et avec d'autres? Avec moi, il y en a un en cours. Avec Rousseau? Tu n'es pas au courant, mais il y en a un. C'est pas vrai. Oui, tu l'as signé en justice? Oui. Assigné en justice, mais t'es pas encore au courant. Mais Non. il me fait mourir de rire. Tu peux tout dézinguer, Dès qu'il tu parle peux des tout autres, dire. hein, c'est ça le truc. Non, pas du tout. Même de moi, il a écrit des trucs, puis très gentil. Il a toujours été très gentil avec moi. Il a commis une petite bévue dont j'ai pas envie de parler ici, qui est quasiment de l'ordre de la diffamation. Et mon avocat m'a dit, on l'attaque. Maintenant, je vais te dire, ce qui me déplaît chez toi, c'est quand tu vas sortir quelque chose de l'ordre de quelque chose qui va blesser sur un plan peut-être d'une certaine maladie ou de... Je sais où tu es en ce moment, je sais dans quel établissement tu es. Et ce que je n'aime pas, c'est Marc-Olivier Fogiel qui téléphone, alors que moi j'ai même pas vu l'émission, je m'en fous, tu vois. Oh, je suis désolée, vraiment. Oh, si j'avais lu la chronique de Guy, je lui aurais dit... Et moi j'ai dit, mais dis donc, t'avais qu'à lui dire en direct que tu n'étais pas d'accord avec lui. Et pour moi, ça s'appelle de la faux-cuterie. Et vous êtes une entreprise assez faux cul. Mais nous aussi, ici, Christine Bravo, c'est ça qu'il faut... Non, nous, on dit par devant. Il y a évidemment un effet catharsis là-dedans. Moi, j'ai été le premier, tu le sais, Laurent, à accepter qu'on me chambre là-dessus parce que dans d'autres domaines, c'était dramatique à vivre. Il est évident qu'il y a d'autres maladies qui sont dramatiques à vivre et sur lesquelles, quand toi, tu chambres, etc., ça devient comme on chambre quand on revient d'un match de foot à l'arrière du car. Moi, je trouve que vous êtes si je peux vous poser une question, je trouve que vous êtes le meilleur des vachards. Le plus drôle. Je l'ai bien allumé. Hein. Non, pas du tout, pas du tout. J'ai pas envie, je le dirais. Mais justement. Et votre truc est formidable parce que quand on lit le truc, il y en a pour tout le monde. Chacun en prend plein la gueule. Bon, et vous avez été celui qui, pendant 10 ans, a vraiment fustigé cette télé de merde. Et aujourd'hui, vous faites partie de cette télé de merde. Alors, comment est-ce qu'on vit cela? Difficilement, pour plusieurs raisons. D'abord, moi j'ai un côté midinette. Donc quand je vois Alain Delon, quand je vois Johnny, pour qui dont j'avais le 45 tours dans le Cozy Corner, à qui je parlais quand j'étais môme en disant « Toi tu me comprends, plus tard on verra à qui j'écris une chanson ». Enfin voilà, je peux pas... Vous venez d'écrire une chanson sur l'album de Johnny, oui, hein, il faut le dire. Même si je l'allume dans le truc, même si j'allume Delon. Non mais c'est qu'il a un cœur de midinette, ce ouais. C'est vrai. Non mais c'est vrai, il voit Alain Delon, il dit « Oh merde, c'est Alain Delon ». Les vraies colères. Je suis beaucoup plus méchant que lui. C'est marrant. Je vais vous dire quelque chose, pour moi, vous êtes le meilleur.
Vous êtes le plus marrant. Et tu l'as pas déjà dit il y a une minute. Il a oublié, c'est comme le poisson rouge, tu sais. Dis-moi, je te parlais, espèce de tout petit connard. Que sur le physique. Mais on a l'impression quand même, vous attaquez plus volontiers les gens un peu faibles que les très forts. Bon, juste une chose là-dessus. Alors on va pas ressortir Madame Chirac. Si, on allait la ressortir justement, parce que Madame tout le monde Chirac, y pense. elle vient parler de sa fille anorexique. Je peux pas imaginer une seconde que cette femme vienne faire de l'électoralisme. Ou alors je suis naïf. Ah bon, ou alors... Ah bah alors dis donc, alors t'es bien naïf, parce que s'il y a quelque chose qui suscite la compassion et l'adhésion, c'est bien la souffrance d'un enfant. Tout ça est bel et bon, mais non. 2 mois avant que vous ayez Madame Chirac et avec qui vous avez été courtois, j'avais été chez Drucker très courtois avec elle. Qu'est-ce que vous m'aviez passé? Oui, c'est vrai. C'est vrai. J'ai cru que vous minaudiez comme une rosière, c'est vrai. Oui, avec ta sœur d'ailleurs. Bon, non, mais sérieusement. Non, je vais vous dire pourquoi. Alors vous m'accusez de ça parce que le lendemain, je vous ai entendu à la radio chez Laurent et vous disiez, t'as vu la mère Chirac, ce que je lui ai balancé. Et donc je disais... J'ai pas dit ça. Non, si, c'était ça en gros. Si. Oh, c'est bien votre genre. Non. Vous voulez dire que je suis faux cul comme certains? Juste dire 2 passages. Oui, Caroline. Je peux citer 2 petits passages sur 2 personnes qui m'ont fait rire, comme un exemple. Allez-y. Voilà, ça me fait rire, même si c'est pas gentil d'attaquer le physique. Sheila, dont le visage donne l'impression qu'elle est attachée à l'avant d'un TGV qui roule à 300 à l'heure, ça me fait hurler de rire. Bon, c'est pas gentil, mais c'est tellement vrai. Alors, en ce qui concerne l'opération des cerveaux pour les hooligans, nous commençons à recevoir beaucoup de cerveaux. Bon, là, évidemment, nous effectuons une sélection impitoyable. Par exemple, nous avons dû refuser celui de Daniel Gilbert, qui, sur le plan de la qualité, était impeccable. Rien à dire, puisqu'il était encore sous blister d'origine, jamais servi. En revanche, il y avait un défaut d'usine, un neurone qui répète sans arrêt « Je reviendrai, je reviendrai ». Ça, c'était des chroniques qu'on avait fait avec Christine lors de la Coupe du Monde. À l'époque où on s'aimait bien. 90. Bon, est-ce qu'il vous a quand même fait rire ce bouquin, Christine? Je ne l'ai pas lu. Enfin. Eh ben non, parce que si vous voulez, je suis comme une petite fille déçue. Alors je sais qu'il est très sensible, il est archi sensible. La preuve, tu vois, il flippait à l'idée de me voir parce qu'il sait que j'ai été très blessée par lui et sur un sujet grave. Et si vous voulez, je suis. Un pot ensemble. Je suis non. Ah ben non, pas un pot. Et j'ai été déçue. Mais donc. On ira manger ensemble. On n'ira pas manger ensemble. Oh non. Je voudrais tellement que vous me réconciliez ce soir. On se téléphone, on se fait une perf. C'est joli ça. Qu'est-ce que je veux dire? Mais à part ça, j'ai pas eu besoin de lire ça pour connaître le contenu, puisque je n'ai jamais raté une de ces chroniques et que je les ai toutes aimées. Donc, Christophe Alévêque, alors. Je vous écoutais tout à l'heure, on peut arriver à la télé, je pense, à être insolent, sévère mais juste, correct et acide. J'ai l'impression d'avoir gardé cette ligne-là sans me trahir. Donc, c'est pas facile toujours. Parce que c'est vrai que quand on vit ça de l'intérieur, mais bon, la productrice est charmante. Je l'appelle maman maintenant. C'est pas facile en direct pendant 2h30, tu sais pas. Il faut être concentré. Oui, mais justement, bon, évidemment, un mec comme moi, à mon avis, on ne le prendra jamais en direct, je pense. Non. C'est un tort. D'ailleurs, c'est un tort, parce qu'au moins, je pense qu'il se passerait vraiment quelque chose, une seule fois, hein, la première et la dernière. Mais on peut quand même arriver à le faire. Elsa Fayer, est-ce qu'elle y a eu le droit déjà? Sûrement. Ah, vous parlez d'une émission que j'ai faite sur Fun TV, mais vous ne me citez pas. Alors vous dites 2 animateurs ultra branchés, alors vous racontez un petit peu... Qui est-ce qui faisait une émission de voyance? C'était moi. C'est vous. Vous m'avez Ah oui, bien... une émission de voyance avec Stéphane Bern. Comment elle était dans l'émission de voyance? Elle était bien, mais la voyante, elle était naze. La voyante avait prévu un mariage et des enfants, donc à Stéphane Bern. Donc bon, déjà. C'est un peu dur. Bon. Et elle avait prévu que le disque de Christine de Viejoncourt ferait un triomphe et qu'un producteur américain le prendrait, que ça serait la nouvelle Madame, enfin un truc de ouf. Vous allez faire l'objet d'un générique de série télé. Et Christine de Viejoncourt, c'est ça qui est terrible, c'est ça que j'aime pas dans la voyance, c'est que Christine de Viejoncourt qui était vraiment à la ramasse, qui disait « Ah, vous pouvez pas savoir, c'est juste ce que j'attendais qu'on me dise », parce que tu vois, elle était dans le truc, elle venait de sortir son disque, etc. Émission, en plus. Nous, on l'avait entendu le disque, on savait bien, il y
a pas besoin d'avoir fait des études de voyance pour savoir que c'était une grosse daube et que ça allait pas marcher, tu vois. Vandel, il vous a observé. Par contre, vous regardez à la télé parce qu'il y a un nouvel exercice chez vous, c'est vous passez à la télé et j'ai pas regardé vos prestations dans l'émission de Fogiel, j'ai regardé vos prestations comme invité, c'est le zapping, voilà. Le zapping de Vandel. Alors, quand vous passez à la télé, est-ce que vous avez l'impression d'être à l'école ? Je vous demande ça. Non, pas vraiment. Parce que je vous demande ça parce que c'est l'impression que ça donne quand on vous demande ce que vous faites à la radio. Le côté chevalier blanc et tout, je suis là pour déconner, c'est vraiment la récré. Oui. C'était un peu, vous savez, comme une récré, quand on déconne à la récré, on sait qu'on va rentrer en classe et qu'on va vraiment morfler. À un moment où on se dit, bon allez, on est dans la cour de récré, puis on déconne, on sait que quand on va rentrer dans la classe, ça va être terrible. Il y a quand même 4 minutes encore de récré, et laissez-nous en profiter, quoi. La récré, comme ici, c'est la récré. C'était les chroniques du matin sur Inter qui étaient dans le 7-9. Exactement. Qui était vraiment un truc très dur. Alors dans le genre méchant, un petit peu dans votre livre, c'est page 415, vous parlez du fils de Madame de Fontenay, à qui Jean-Pierre Foucault avait demandé l'année de révocation de l'édit de Nantes, si vous le savez. Le garçon ne sait pas, et vous citez son texte en toutes lettres, il dit « Ah oui, alors là, oui ». Bon, vous moquez. Parce que vous aimez bien les gens qui parlent clairement, vous aimez bien les gens qui vont droit au but, qui savent employer le mot juste, la preuve. C'est superficiel, enfin. Ouais. Voilà, quoi. Et voilà, bon, tout, mais on s'en fout. Enfin, vous voyez, donc mais bon, ce que je veux dire, c'est qu'évidemment, alors là, enfin, bon, non, pas du tout. Mais bon, voilà, quoi, je pense que ça dépend. Oui, enfin. Et voilà. Et donc, bon, bah, il y a. Je pense, je suis un peu dans votre cas. C'est quoi l'idée Bravo Vandel. Ça c'est bien. Oui, mais t'as coupé. C'est dégueulasse. Mais parce qu'évidemment, après, il y a la phrase. Mais c'est vrai, c'est bien vu. Ben voilà, et oui, c'est normal. Maintenant, vous aussi, vous êtes une vedette de la télé, donc vous avez le droit, vous aussi. Comment vous les acceptez, vous, d'ailleurs, les critiques? Parce que maintenant, vous aussi, vous êtes critiqué, chroniqué par les autres. Je parle pas de nous, là, ce soir, mais même dans la presse, il y a des critiques sur vous, forcément. Alors, comment on les accepte quand on fait soi-même ce métier-là? Je sais pas, quand les gens ont du talent, quand c'est drôle, honnêtement, ça peut être vraiment méchant, j'accepte. Par exemple, voilà, Laurent, on s'est pas mal chambré. J'avais balancé un truc sur toi, voilà, et tu m'as renvoyé le boomerang dans la presse. Sur mon humour restauration, c'était cruel, justement, on parlait de la maladie. Non, parce qu'il disait que j'avais un humour du siècle... 4e République. Voilà, de Jean Amadou, 4e République. Et moi j'ai répondu, lui c'est plutôt la restauration. Bon, ben voilà. Et ça, voilà, c'est drôle, c'est vraiment drôle. Ouais, puis, entre nous, il y a... Faut faire la part des choses, il y a à boire et à manger. Oui. Il y en a une que vous n'aimez pas dans l'équipe, elle n'est pas là ce soir, mais j'aimerais en parler quand même parce qu'elle m'en voudrait de ne pas en parler. C'est Isabelle Alonso. Alors, qu'est-ce que vous avez contre Isabelle Alonso? Expliquez-moi. Je sais pas, je trouve... Alors voilà, je trouve qu'elle est gratuitement... alors voilà, elle n'est pas là, on va m'accuser de... Et je vais pas être méchant avec elle. Je trouve qu'elle est gratuitement et pas drôlement méchante avec moi. Donc, simplement parce que j'ai dû l'allumer comme tous les autres ici. Un jour, j'ai juste écrit sur une chronique, Isabelle Alonso, 2 points, on achève bien les chevaux. Et bon, depuis, elle m'en veut. Ah bah. Ben non, mais bon. Tu l'attaques sur le physique, là. Ah Oui, mais c'est la phrase est... Putain, Laurent, c'est très bien que... Écoute, pour un mot, ça passe, quoi. C'est juste un mot. Vous avez dit un truc, moi, ça m'a fait rigoler, mais c'est horrible, mais vous avez dit un truc. Regardez, elle dit ça m'a fait rire. Mais c'est vrai, ça fait rire. Mais ça fait rire. Mais quand on n'y est pas, ça fait rigoler. Vous dites une phrase, mais qui est ignoble. Vous dites Isabelle Alonso est utile, notamment si votre enfant refuse d'aller chez l'orthodontiste. Enfin, quand même, c'est quand même très vache. Avouez que vous avez honte de ça. Non. Non, parce que je pourrais vous voyez, je pourrais vraiment avoir le même type d'humour sur moi, honnêtement. Bon, bah alors un jour, on réussira à les réunir sur cette émission et je suis sûr que ça se passera très bien. La prochaine fois, c'est promis? D'accord, promis. D'accord, voilà, c'est promis. Isabelle Alonso et Guy Carlier, c'est-à-dire dans 2 semaines, quand il y aura un autre bouquin qui sortira, on organisera la rencontre. Mais entre-temps, il a reçu la lettre de l'avocat. Allez, Guy Carlier, 10 ans de télé, c'est chez Hors Collection. C'est l'heure du qui a vu quoi. Guy, vous connaissez ce jeu? Première photo. Ouais.
De quoi s'agit-il? Oh non, mais toi, t'arrêtes. J'ai dit, moi je le dis pas. J'ai juste dit, mais je dis rien, justement. C'est une oublie, alors. statue égyptienne? Pardon? Non. Alors voilà, c'est Alors attendez, vous me laissez poser mes questions C'est à tranquillement. Saint-Denis, ça? C'est pas à Saint-Denis. C'est en France? Est-ce que c'est en France? C'est en France, C'est en Elsa. France. Bravo. Un rapport avec les Templiers? Non, du tout. C'est un rapport, c'est exposé dans un musée ou c'est mis aux enchères? Non. C'est une statue qui est à Notre-Dame dont on a volé la main. Bravo, excellente réponse de Philippe Vandel. Ah ouais? La main de Saint-Éloi a disparu à Notre-Dame de Paris. Il a pas dit que c'était Saint-Éloi, hein? Pardon? Il a pas dit que c'était Saint-Éloi. Ça lui fait un point quand même. Photo suivante. De quoi s'agit-il? Là, c'est en plein dans l'actualité depuis des semaines. Oh oui, ça. C'est King Kong? Ce sont des statues. King Kong. Oui, ce sont des statues, c'est sûr. Ce sont des statues. Est-ce qu'elles sont en Chine? Est-ce que c'est les fameuses statues Non. de... C'est le roi d'Agobert, parce Non. que votre majesté est bien culottée, c'est Non. ça? On en parle beaucoup en ce moment. Monsieur Sarkozy est très intéressé par cette photo. Sarkozy, est-ce que ça se passe dans les dom-toms? Oui. Non. Ah, est-ce que Ah c'est oui, c'est des esclaves. les figures de Non. l'esclavage? Voilà le C'est le mémorial symbole, ouais. de l'esclavagisme. C'est au Diamant, en Martinique. Bravo Elsa, bravo Guy Carlier. Photo suivante. Ah, c'est Gary. Raymond Gary. Romain Gary, excellente réponse d'Elsa Fayer. C'est lui. Je vais dire Raymond, Pierre. C'est pas du Raymond. Moi, je me suis pas mouillée sur le prénom. Et pourquoi Romain Gary en photo à la occasion? Parce que c'est la commémoration de sa mort. Oui, 25e anniversaire de la mort de Romain Gary. Ouais. Et alors là, vous m'épatez, Elsa Fayer. C'est vrai, mais je vous ai pas au bout de Attendez, elle surprise. sait lire ou elle le scoop? Bah vas-y, t'as qu'à en faire autant, toi. Photo suivante. De qui s'agit-il? Ah, ça, c'est John Lennon et Yoko Ono pour le... Non. Pas du tout. Pour le Palmade Bénin. et Isabelle Mergo. Pardon? Pierre Palmade et Isabelle Mergo. Non plus. Non. Merci de les citer, mais ce n'est pas eux. Je vous en prie, C'est dans un lit donc, hein? C'est dans un livre. Est-ce que ce sont deux femmes parce que je soupçonne deux chevelures? Ce ne sont pas deux femmes. C'est un homme et une Non, femme. non, il y a une bosse au milieu. Est-ce que c'est un vrai couple? Ce n'est pas un vrai... Enfin, c'est un vrai couple. Dans la vie, je veux Dans dire. la vie, non. Donc Au c'est cinéma? Au cinéma. Ah, ça date. C'est Depardieu et Gad Elmaleh. Excellente réponse de Philippe Vandel. À propos du film Olé sur les écrans depuis quelques semaines. Une dernière photo. Il a pas de vie, cet Ah, homme. Ça, c'est une endive! Excellente réponse de Caroline Diamant. On l'a dit en même temps. Et tu t'y connais! Et tu t'y connais! Vous auriez pu mettre une andouille. C'était le gag du jour. Je sais pas pourquoi j'ai ouvert le monde 2, puis il y a une page entière consacrée à l'endive. Je me suis dit, si c'est ça l'actualité, eh ben autant en faire profiter tout le monde. Bravo Caroline. Surtout dans le monde 2. Dans le sujet. Carlier, 10 ans de télé, chronique inédite et best-of, c'est chez Hors Collection. Et puis ceux qui veulent en savoir un peu plus sur Je ne peux pas plaire à tout le monde. Je peux pas plaire à tout le monde, ça s'appelle, ou Je ne peux pas plaire à tout le monde? Non, c'est parce que l'élision me semblait plus dans mon langage avec les dont parlait Vandel. Elsa va te demander si l'élision, c'est là où habite le président. Hein. Attention. C'est chez Robert Laffont ce livre et le recueil chez Hors Collection. Merci Guy Carlier, bye bye, à demain.